Om ing ei, tua hi in ah, tuni i thulu ding kong teel pen, Ruth a lian 1 a neu 16na maw. Tua hi in ah, Lai Siangtho a lem leh kapsak un la. In, i gen nop bel, a lian 1 pan 4 a buppi maw. Ruth sung a buppi hi in ci in ah. Ahi zongin ah ken, 16na a lem kei leng sim ziau ning ei mawte. Ahi hangin Ruth in, nang kong nusiat nading ahi a, nang zuihna panin ka ciahkik nading ahi zongin hong cici nawn kei in. Bang hang hiam cih leh na paina ah ka pai ding a, na giahna ah ka giak ding hi. Na mite keima mite hi ding a, na Pasian keima Pasian hi ding hi, cih. Tua i thulu pen nangma Pasian in keima Pasian hi ding hi cih maw, na Pasian keima Pasian, tua tawh, tuni in ah khatvei tha la khawm leng cih, tha la khawm cih kei in ah, hih tungtawn in ah i gen theih teng gen suk luapluap leng cih khat maw, tua kiging ngei. In Ruth, hih Ruth le Naomi maw, Naomi pen a teeknu hi in ah, amaute ni tung pan a ka thangahna, nupite a ding in ah, nupi hun ahih ciangin ah ka kong teel khit hi in ah, a pat panin a bel sim nawn kei ding in ah, kei deihna tua teng lian a vekin bel hoih in ah, tua teng pan sim ding in ah, Ruth te a teeknu tawh ahi zongin ah amau a teeknu in a mote gel a, a gam, amau hih Moab gam ah a tai uh ciang a, tua pan a Israel lam a zot kikna, a tapate gel a sih ciangin ah, Naomi a tapate gel a sih ciangin ah, a mote, amah a gam bawh ciah kik in ah, a mote gel zuihna maw, tua hi in ah, tua pen a mote gel zuih ciangin ah, a mo a teeknu in ah, note gel, ka tate lawm nawn lo ciangin ciah kik un ci in ah, ahi zongin ah, tua teng pan a, na sim suk leu, a lian 1 panin ah na sim suk suk leu cin, kitel in cin, hong tom gen to ning in ah, tua pen, hih teng ah, a khat zaw nu in ah, a teeknu in na ciah un a cih ciang a khat zaw nu in mang in ah na ciah pah, ciah pah tuan lo in ah ciah in ahi zongin ah Ruth ciang a, Ruth in pen, den a i sim mah bangin mawte, na Pasian pen keima Pasian ding hi, ciah in sawl nawn ken ci in ah, na zui tantan in ah. Hih mun ah thupi ka sak in ah, Ruth pen, a pasal om nawn lo in ah ahi zongin a teeknu a zuihna. Hih Ruth i a cihtakna hangin ah, a lian buppi na sim leu cin, Ruth pen, mai a, a lian 4na sungah Ruth sung pan a piang pen, Obed kici in ah mawte. Tua Obed cih pen, Jesse a pa maw, David cih a pa hi in ah, a lian 4 a neu 48na sim vet ning ei. A lian 4 a neu 20na pan sim ning ei. A minte bel lo hak bialbual in ah, a neu 20na mawte. Aminadab pa, Nahshon pa, Aminadab pen Nahshon pa hi a, Nahshon pen Salmon pa hi a, Salmon pen Boaz pa, Boaz pen Obed pa hi in ah, Obed pen Jesse pa, Jesse pen David pa hi hi ci. In ah, David i cih mawte, David suan Jesu cih cih mawte. In ah, David suan Jesu i hong piankhiat nading a, numei cihtak Ruth a om man a tua ama khanggui pen hih sungah Israel-te sung kikum a, kiguang kha cih maw. Tua khat a masa in ah kigen nuam ing ei. In ah, hih Ruth i a teeknu khiatna Pasian, keima Pasian a cih theih nading in ah a teeknu zong Pasian lam a na citak hi ding mawte, Pasian thu sung in ah na citak vilvel hi ding hi cih khat maw. In ah tangthu bel a cingin thei keng in ah, hih teng sim ciangin ah. Tua ciangin ah Ruth tua cih theih nading in ah a teeknu citak ding tuate, Ruth mahmah zong mawte Pasian thu sungah nuam a sa le a citak khat hi kei leh aman zui nawn lo ding. Tuhun nupite bang a tamzaw i hih ci et pak mai leng. Tua dan a citak gen loh. A pasal om laipi khawng a mawte. A pasal om laipi khawng a bangci dia lawm ngai zong tam ta maw. A zi om laipi a lawm ngai khawng om maw. In ah hih Ruth in pen a teeknu, a pasal sih khit a teeknu a zuih teiteina pen Pasian a zahtakna kilang kimu maw. Amah na citak vivo ciang a amah pen i Topa Jesu i khang, David khang simna sungah tua sungah kihelkhakna pen, amah a taktakin ci leng Egypt, Israel mite sungah, Israel mite a deih het lo Moab mite mawte, a gam sungah nawksak nuam lo Moab mite hi ci-in ah, In tua na kiciamteh ahi zongin ah amah numei, Moab numei khat pen Israel sungah khang, Israel-te David khangsimna sungah mawte, i Topa Jesu i khanggui kizop theih nadingin ah a cihtakna hangin amah kizom hi in ah, tuni in ah nupi pawlkhat ahi zongin ah nute pate in ah ei zong i pasal ahi zongin ah, i pasal pawlkhat pasal om nawn lo in ah a citak a om mahmah, pasal om laipi a citak lo zong om in, tuate in ah Ruth i tangthu, Ruth te mota i mawte, a teeknu tawh ahi zongin ah kithuahna dan ahi zongin ah amau i cihtaknate i et theih ding, tua zong kisamsa ing. Bang hang hiam cih leh nu le pa i cihtak kei a, nu le pa i gamtat hoih kei leh i tate zong bangci ding hiam maw? Tuhun ah hih tengah pen a tamzaw ei pen, ci mai ni in ah Mangkangte bang amau Pasian lamah a dau bawl le dau thei ta mai ding. Ei bel ahih leh i dau nai kei leng a hoih nading, Pasian thu a cihtak ding pen a kisapna, Pasian thu i zak pen kum 100 khawng val pan maw? Kum 100 val deuh i pan in ah, in Pasian thu sungah i cihtak mahmah ding. I nu le pate in ah i tate, gentehna nu le pa a ginat kei leh tate pen zong a tamzaw gina lo ding pah. Nu le pa i ut bang i om a leh tate in ah amau hih lamdan a tun khua hun siat ziau tawh amau tua dan gamta ding in ah, a tampi tak hong paikhial ding uh maw? Tua hi ciangin nu le pate in ah tate etteh theih ding. I tate in ah ka nu le ka pa i Pasian a biak dan, a zahtak dan uh ci a ngetteh theih ding a i om theih ding nu le pate in maw? A diakdiakin nute, a tamzaw nute tawh a kithuah zaw i ciang nute in ah a tate i pattah siam mahmah ding cih tua zong kigen nuam hi hang ei. I tate in ah ei Pasian nguppih theihna en zong Pasian maipha deihtak a zong a gamtat hoih lo ahi zongin ah, den a i gen dan in ah, kim le paam bang hi a, zetna tuamtuam i puk loh nang maw? In tua nute in ah khatvei tha la kik in ah, nu le pate in tha la kik, i tate in ah ka nu le ka pa Pasian, ka nu le ka pa i Pasian zahtakna biakpiak dan thupi sang ei ci a hong zuih theih nading uh maw? Ruth in na Pasian, keima Pasian a cih mah bangin ah, en zong i tate in ah ka nu le ka pa Pasian, ka nu le ka pa i pattah dan, Pasian thu a zuih dan uh, Pasian a up dan uh, kei zong zuih taksa cih theih dong ciang ding a, lam i lah theih kei leh amau, tua khangnote tampi tak a sia khin zong om hi ta hi maw? Tua hi ciang nu le pate in ah i pattah siam ding. Tua khit ciang ah i tate, nu le pa gina lo in tate a gina bel om maw? A hoih bel om kik bilbel. Ahi zongin ah tua a hoih, i tate a hoih phial zongin ah, nu le pa hoih lo a tate a hoih phial zongin ah, a tamzaw pen a tate vang nei zo lo suak mai maw? Maizum thei cih khat. Tua hi in ah i nu le pate a hoih leng, kei bang bangmah tua nu le pa a hoih lo a tate a hoih cih ciang ah pilna bangzah nei phial zong a vang, a lawm a gual lakah maimial, khatvei maimial hun tam maw, nu le pa a gina lote. Tua ciang nu le pa mah gina sawm ding. Kei bang bangmah ka theih lo a ka hih melmawl hang a, ka nu le ka pa pen amau bangmah thei tuan lo ahi zong a, amau Pasian sungah nuamsa, Pasian thu lunggulh in ah, Pasian nasemte it maw? Tua hi ciang a nung a bang, ka Zoom class buah sia bang ahi a, la sang naupang teng tawh, a sia teng tawh, kha khat a khatvei ta bang a chapel ci a, chapel, kimuhkhopna thunget nopna khat kinei den ah, tua teng ah keu a lut masa deuh teng kiho in ah, tua leh siate khat in ah, kei dong dih dih in ah, nang koi pan hiam cin tuate gen in, ka khua tua teng hi, ka nu ka pa tua hi ka cih leh, ka lai sai, na khua ka pai ciang kei bang a hing a sa ka nekna hi in ah, kei inn bang ka neihna hi ci. Tua bang ci ciang kiselh nai lo in ah, nu le pa in ah tate vang guan thei maw? Nu le pa in ah tamzaw in ah pilna got ding pen kihanciam in ah, a hiang vang kiguan nawn lo. Bangzah ta pil hang a pen na nu na pa, khatpeuh na dong ding, na nu na pa koi hiam na ci in ah, tuate a nu na pa gen ciang ah, tua a dong pan pen a lungsim ah na nu na pa tua hun lai tua dan tua dan hi a ci khat na om ngiungeu thei ding maw? Maban a zop theih kei leh pen a nu le pa hoih lo cihna hi pah. Ahi zong ah na nu na pa koi hiam kici ciang a, lai sai tua bang tua bang ci a kitheihna uh hong gen theih ciang tua pen nu le pan tate vang a gotna maw? Nu le pan pen tate vang pia thei. Pilna got ding sang kei bang bel vang got zawh ding maw? Pilna bang mau le mau zong thei ding. In ah tua hi in ah kei bang nu le pate in ah a hih theih leh i tate vang guan zaw leng cih maw? Vang gotna i cih in ah bang hiam cih leh, hi in ah kipiak thei lo. Pasian sung mah nuamsa in ah Pasian nasemte it thei a maw te. Pasian nasemte i thupit bawl theihna pen tua pan ah Pasian kiang pan ah vang pai hi maw? Tua in ah ei kigot thei, ei kipiak thei tuan lo hi cih. Pasian nasemte it thei ding. Tua zong nu le pate tungah maw te. Pasian nasemte a it a it theite mah i tung pana Pasian tua khaici zong mawte, Pasian ah tua amau i khanggui ah zong kizomsak in ah tua zong gen nuam hang hi. Tuate a nihna ah i thulu zong bel a thulu na gen thei tuan kei ni. A nihna ah kei bang ka gen theih zel mah bang, nunga khangno hun a zong gen mah bang in ah kizep khalo Titus, en bel Titus, Titus a lian 2, Titus a lian 2na sim nuam lai pak ngei. A nihna dinga Titus a lian 2 a neu 3 pan 5 ciang he lem mai ken sim ning, i vekin sim khawm de leh. Tua mah bangin mite in A nauzaw nupite in a pasalte uh le a tate uh a it nadingun a hilh ding hi. Thu ngaihsun thei, a gamta siangtho, inn nasep a kizen, a migi le a pasalte uh thu a mang thei mi ahih nadingun na gen in, ci hi. Inah ka zi kiangah lutun vai ci ni maw, tua lutun vai, tua bel Lai Siangtho biakna vai kei inah, an huan cia lu a tun maw, lu na tun uh nupite. Tua ka dot a leh bang hang na tun uh hiam ka cih leh, kei bel an sai sem ka cia, kei bel thei maw. In amau, a man dawnna bel lu sawp khin kai cia namsiat loh nang ci ziau maw. A taktak a bel na ngaihsun un la, non zong nupite na a man hiam ci nang pawlkhat khut lam lai dah hiang, kilang lo ding ciang mawte. Lu i tunna pen i lu namsiatna ciang ding, a namsiat ding launa ciang bek kitun hi lo na, an sai bangah. Tua i samzang kei leh an nete a ding mawte, nawngkai ding cia tua kitun hi zaw inah. Tua mah bang kikhop ding khawng cia hi zaw inah, kikhop pai ding ciangah ka zi tawh khatvei ciangah keu zong a puansilh nikten kei bang sai thei kai ve. A tua bang kilawm kei tua ci inah. Tua bang ciangah mi muhna tua bang ka cih ciangah man bang ci dawn hiam cih leh, kei mi muh dinga bang ia, mi muh dinga kizem hi kei, Pasian tawh, Pasian a bang ia. Min bang, min tua dan tua dan gensia tang ken phamawhsak keng, kei Pasian a um hi leling. Tua te tawh kisai khatvei ci thei e. Ahi zonga tua dan hi nikten puansilh kei bang ka gen theih zelna hang inah, puan hoih, nik hoih, puan hoih tawh ahi zong ah, ahi zong a tam man, tua bang cih ciang nupite inah puan tam man pipi lei ding inah, puan tam man ngah lo ciang kikhawm lo ding ci lo maw. I neih sung pan hoih pen hi ding. Tua dan ka gen ciang ka lawmnu'n tua dan hong cih ciangah, kei ka lungsim bang suak hiam cih leh, kei pen tua ciang bek tawh bang ei a, kei Pasian tawh kizopna ciang bek tawh lungkim nuam hi nawn lo kei. Pasian, ka om, ka gamtat dena i Lai Siangtho sim zan mah mate, i gamtat i luhek tua tawh Pasian tawh kizop ciang tawh lungkimte pen pianthakna tawh, gupngah kitelna tawh lungkimte hi cia kei bang a na sang e maw. Tua khit ciangah i gamtat luhek nikten puansilh, mi hong et theih ding, mi bang ei a, hong gensiat loh nadinga tua ciangah i hih toh zawh leh pen kalkhat, pianthak khit ciang kalkhat a kei bang mu to maw. In kim le pam a ding gentehna bang kei gupna ngah khin ing, ka kikhop lawm phamawh kei. Khawng peuh a cia a om mumte pawl mawte, tuate pawl bang ahih leh Topa Jesu in zong pianthak ciang bek tawh lungkim lo a, Mate 28, 19 na sungah pai kawikawi unla mi khempeuh keima nungzui suaksak un a ci mawte, Pa, Ta, Kha Siangtho min tui na phum ci. Pianthak khit ciangah inn a lum zilzial ding ci lo na, pai kawikawi ding na, mite a ding mawte, mite tungah bangci gen thei ding. In pianthak tawh lungkim a inn a a om omte ahi zong na, dena ka cih dan a, kei Pasian tawh ka kizopna, Pasian in bang ei a, Pasian mai-ah, Pasian in kei hoihna hanga hong sang hi kei cih ciang bek tawh lungkim lo a, i hong san khit cianga kei mite a ding mawte, mite in hong up theih nading, ahih kei leh mite in san theih nading, mite in nek theih, nek zawh, ka thungen nek zawh nading ahi zong ah kei bang cia gamtat luhek kizep kipuah ding cih khawng maw. Kei bang tua teng khawng zong kigen zel ka zi tawh maw. In nupi pawlkhat bang Kikhop pai ding ciangah pawlkhat bang sam hiat mel khong pai, sam khong hiat ci hom sitset ding ci khong kei bang gen thei zel e. Inah a yang pawlkhat le la bel a hiat hiat tang a kibangbang om in a kil buaibuai khong maw. A kop tawh bang nena om lo ni hi sitset ding. Tua pen a siangtho tak biakpiak mah Pasian sang ding hi lo zaw inah mite muhna Pasian tawh pianthakna ciang tawh lungkim hi nawn lo ei pen ka kim ka pam khat inah hih pen om dan khat hi sitset ve om ah amah bang ciangah le cih khat a lungsim uh a lawng zo ding ciang khop a kei bang a puansilh nikten tawh Pasian i maipha zong ning lo zaw inah ka pianthak khit ciang kei bangci om sitset a mite tungah min kei tungah mawte a muh theih ding uh bangci in gamta ding. Topa Jesu inah pai kawikawi cih mah bang mawte mite tungah ken bangteng hawmsawn thei ding cih tua pen kei bang tua hangah ka zi tawh tua dan khawngah puansilh nikten ahi zong kizep kipuah zia khawng mawte a na gengen hi inah nupi pawlkhat bang a kilten lah a tang deih, sum bei liang a tangsak uh. A tangten lah sum bei liang mah kilsak leuleu uh. Pasian i bawlsa teng susia siaute ka cih leh amau a lungkim mel kei inah tua hi in i pi nupite bel i phat nop hang khatvei ciang lawmte cih lah biang mel lo khat in om in Pasian i langpang den pen i pi i vuah pek pan a mawte. Ne kiang cih a ne masa i vuah mah hi inah a tang teng a kawisak amau mah, a kawi teng a tangsak amau hi in poi peuhmah hi cih maw. Tua gen nuam hang hi tua khit ciang ah in a nihna a thumna ah a thumna ciang man khin a tuate a lina ci ni, a lina leuleu ah gen nop inah kei bang ka thugen ciangah a gupkhiatna thute tam gen thei lo ka hih ciangah ka gen nop inah tua dan lam mawte kei zuih zawh ciangciang a gengen hi phot kei bang maw. In a gupkhiatna khawng bel a leh bangmah Lai Siangtho tua dan thei lo ciang gen thei kei inah ahi zong inah in hih pan a gen ciang ah gamtat hoih ding vive ahi zong inah tua dan tua dan ding vive gen hi khawng ni ci uh. Ai kei phial zong inah hih pulpit tung pan inah tulaitak hehpihna hun ahih ciang mawte hehpihna kilim gen kei ve aw. Gamtat hoih ding vive kigen ve aw khawng i cih khak leh hehpihna i cih pen kei lak dan bang hi leh hehpihna i cih pen piangthak nai lo, gamtat hoih lo mawte zu le sa tawh ahi zong inah khamtheih nguihtheih tawh siatna namkim tawh a dimte a ding inah kei zong kisang zo lai ding hi. Tua ahih man inah tua hehpihna kong sungah va lut ning ci a tua sungah lut hun ding hi inah in hehpihna tua a piangthak khin Jesu Gumpa le Honpa sang khinte a ding pen tua hehpihna pen ut ut a gamtat nading hi nawn lo le lo cih khat kei sandan hi ei maw. Tua khat zong in hopihte khat nausuan a suaksa si tua pen a ta a innvengte kiho zai ciang a pan a tate kiangah tua i vengte nau ai ci e a suaksa si a cih dan inah min a sisa suak ciang a suaksa si ci. Ei zong mi hehpihna kong kihon sungah sungtum inah ei hehpihna kong kihon sungah pusuak in leh tattat bilbil mawte. Denai Lai Siangtho simna Paunak sung mah 26na 11na sung bangah en leng tua sung bangah hehpihna pana pusuak, hehpihna huang sung pana pusuak kikte danin mu mai veng aw tua 11na bang maw. Simbel sim kik nawn kei ninah nong kap thiau na kapsak un la. Paunak 26:11na maw. Tua inah hehpihna sungah kei bang hehpihna sungah i om, hehpihna sungah lut i cih ciang ah tua hehpihna sung utna ut bang om ding hi lo zaw inah ut bangah a om amah a khial mawte eite pen tua hehpihna kong kihon sungah lut ding inah tua sung pana Jesu Gumpa i Honpa i san khit ciang inah i gamtatna i luhekna hoihsak ding Topa tawh kizom bek ciangah piangthak bek ciang gupngah kitelna bek tawh lungkim lo ding inah mite in kei bangci om kei ka thugen bang ciang um thei ding mawte. Tua i ut ut a om ding inah nikten puansilh ahi zong inah i nek le dawn ut ut inah om leng Pasian thu i gen hang inah mite in nek haksa ding uh. Tua ciangah tua hehpihna i ngah khit, hehpihna sung i lut khit ciangah gamtat hoih teng banban a sinto ding inah nikten puansilh a kipan hih nikten puansilh te khawng i gengen ciang amah ei Zomite bang nikten puansilh i neih zawh kum 100 khawng bek kipan mai ni hoih tak i silh theih maw. Tua mah siahsiah pen kei nute ciang pan gen uh ciang amau a neu lai khawng uh nik bang ei a nik khawng bek ten tuate a gol toh pian bang ei a i gol toh pian ciangciang te mah i tungah a kibehlap khawm ciang amah a tung lam kha khuh pan dan ei ve a gen uh ciang maw. Tua mah siahsiah pen nik le puan hoih tak kicing zo lo inah ei pen val baih luai tam cih khat khawng khat vei ciang ka lungsim om maw. Tua inah i Egypt-te bang tangthu kan theite a gen uh ciang amau tuma kum 4000 lai khawngah nikten pawlsia kipan hi, bang ei a, satite kipan mawte amau lai khawng nei ziahziah khin in amau khangto khin lua. Tua sung pana Israel-te hong pusuak in ah, tua teng pen Paul in dena i Lai Siangtho sim pen hi, dena simte bang bel Pasian thu lian a tam hi kei in ah, Paul laikhak ah tua dena i simte Titus sung khawng ahi zong Timothy khawng, Pasian thu lian tam lo na hi zong ah Pasian thu um khinsate bangci a makaih ding ci a amau a kihona uh mawte, a kisawlna uh hi ci bilbel in ah, in Pasian thu ahih loh hanga Pasian thu um khinsate bangci gamtat, bangci om ding. I mawhna kisik in ah Jesu Gumpa Honpa sang khinte bangci om ding, bangci om leh a um nai lote in ah um thei ding a mawte, mi bang en mi koici ngah beh thei diam ci a lai kikhakna uh, i simna dena simna zong kitel khin peuhmah hi maw. Tua hi in ah tua teng dena Pasian i tu hun a hehpihna hun i cih, hehpihna hun sungah ut banga om ding hi lo zaw in ah, ut bang omte a dingah hehpihna kong kihong lai in ah, ei tua a lut khinte pen hoihtaka gamta a, Topa Jesu hong sawl mah bangin ah i kim i pamate i hong nek zawh nading mawte, hong up zawh nadingin ah en bangci a gamtat luhek a hi zong mawte, silh le tena kipanin ah om thei ding hiam cih tua kei tuni a kong kigin mawte, tua teng i bialbawl in ciah kitel kei phial zaw in ah, i pa kim le pante in ah na Pasian uh ka um nuam hi, nangma Pasian, na Pasian uh keu Pasian, ken zong ka bia nuam uh hi. Mawte, Ruth in ah nang a teeknu kiangah nangma Pasian, keima Pasian cih mah bangin ah, teek hoih hi kei leh a mo in zong tua dan na ci thei lo ding mawte. Teek hoih ahi theihna amah zong mo hih lai in ah mo hoih na hi ding hi. Tua hi ciang mo hoih ahi khit ciang teek hoih suakto thei pan ahih mah bangin ah, tuni in ah nupite zong, i tate in ah, nupite bek ci leh pate zong mawte, i tate in ah hih lamah siatna namkim tawh kiom laitakin ah, kim le pam ah siat theihna tampi om laitakin ah i tate in, ka nu le ka pa Pasian, kei Pasian a cih zawh nadingin ah, lamlak in ah, ei mahmah in zong mawte, gamtat luhek ahi zongin ah kidawm in ah, tate etteh tak a cing dingin ah, nute ahi zongin ah, pate ahi zongin ah, i tate hoihtak pattah siam ding cih ahi zong, tuate tua khit ciang tate ciang bek hi lo in ah, i huam zawh leh kim i pam a dingin ah huam to in ah, Topa Jesu hong sawl mah bangin ah pai kawikawi a mawte, i gamtat i luhek kampau mukpau tawh, Peter mahmah zong Topa Jesu nungtam, Topa Jesu nungzui ahihna pen a kampau mukpau panin ah a kitheih liang mah bangin ah, ei zong Topa Jesu i hong itna thute gengen in ah, mite in ah, hih thu um mite, ahih kei leh Khristiante ahi zongin ah, Khristian sung tektek ah zong pen, dena i cih mah hehpihna ngahna ciang tawh lungkim a, tua sungah lut in ah, ut bang gamtate bangci dan a kinhuai kik thei ding ka hiam cih ahi zong mawte. Tuate a kipanin ah, i Pasian pen mi tampi in zong Pasian cihpih theih nadingin ah, gamtat luhek a kipan, kampau mukpau a kipan ah, eite in zong hoihtaka i gamtat luhek tawh i lah theih ding cih tua teng a kicing kei phial zaw in ah, gen bialbawl ding in leh, a telsiam dingin ah Topa'n mimal kim thupha pia ngiat ta hen. Tawpna la dingin ah Galhiam ah 106na san hi in ah, tua ciang siamah nu i thungetna tawh.